بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. سورة يونس آية 180. بناوی خدای دلوان و دلوین. اون تفده بخیر و خوشی هاتن سرچاوه هاتن. مجارا ما ایرو سر مفداری مروواهیه یعنی. وکه گو خدا عز و جل آیدا پیروز ده جی آنی زمان وکری تی خویا کرن دبه محقی جوار شیان دیا گو قرآن کریمه. قل یا ایها الناس ببیجیا يعني خطاب پیغمبر علیه الصلاة والسلام ره دبیج پیغمبر دبیجی دبیج انسان را ببیجه به حقی جوار هاتیا. فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه كسيجو بحقية هداية ببي يعني كسيجو قرآن قبول بكي والقرا قرآن جيانا خبر دوام بكي أو معناه جو هداية بويا يعني كسيجو جيانا كور بمشيني وهداية بي أو شخور هداية بي من تاويل تكسينينا من تا كسي جيلانينا خيراوي ناجه كسي وخيرا كسي جيلور سرچنابي. ومن ضل فإنما يضل عليها كيجي دقل قرآن دقل جو خدا حقي بقرآن بمدايا ناس كرم مدايا شيروفا كرن وجمرة شيروفا كريا و إيزاه كريا وبيان كريا دقل واقع ساجي كيجي دلالة ترجيح بك يعني بقرآن هداية نبي البي قرآن نمشي قرآن حياة خدا جيانا خدا تطبيق نكي قرآنش خورا نكي رهبر رجياني او جی ضرراوی جوره دلالتاوی جوره یعنی خرابیاوی جوره هانی به کرت و کرمانجی دبه کی چه قنجیه بکش خورد که کی چه خرابیه جی بکش خورد که یعنی هر کس کی قنجیاوی و خرابیاوی جوره نه. و ما انا علیکم بی وکیل دورده جی دیسا لسرناوی پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیغمبر دبیجه به از نه کفیل کسی جوما یعنی از نه برپرسه کسی جوما اش کسی جوا نه مسئولم. مسئولیت هم برپرسیاری هم او گو از قرآن کریم جورا ایزاح بکم جورا فرمان بکم جورا شیروه بکم ایجی ونتین و ناین و کیفا خونا. و اما جد ورده گره که مرفش و در سه سه تشتا فهم که یک جه او گو انسان خود اراده یا یعنی انسان چی بکه گره که اراده خو بکه قنجی و یا خرابی گره که بی اراده وی بکرین یعنی وقتی گو به اراده مروی نوی کرین خیر جره نامین یعنی و عادل جی مرف یعنی مروف انسان مخلوقه کی تمام کائنات جوا مخلوقات دیتر جدا دیتریه یعنی مثلا ملائکت وظیفه که واه خود تعالی قناتك داوا آلی وای باشی هیا یعنی ترجیح وانا ساده جا او تشتی گو بلا تشبیه وکا بالگسایره گو پروگراما ولی سوار که جوی پروگرام پیشتر تشتێکی دیترێت ئەواوی دەنینە نکارێت تەرجیب بکە یعنی ئەمە ئینسان نەولوێ مرۆڤ نەوەرێ مرۆڤ کاری قەنجیە ژی بکە کاری خرابیە ژی بکە یعنی ji bo wî awayê di nava temamê mexluqatê kaînatê de însan mirov hebûnekî îradiye xwedî îradeye lazim e bi îrada xwe biryara xwe bide Xwedê Teala wî û îrada wî dibêjin ya yani bi hev re ew dike yani Xwedê Teala hemû tiştî teslîmî îrada însanê dike îrada mirovî dike yani خطاب پیرت که شیروز جرت که وی دی ناسین بیانات جرتنه اما بریار داین وی تسلیمی اراده وید که یعنی به وی شکلی دوی مرفهم که ورده تشته هری مهم گو اراده یا وقتی گو اراده مروفا اراده انسان جو هات قد کرن معنا وناج انسانتی هاتنا جدا کرن تج انسانتی واخ او کر مخابن ایرو حاله حاضر جواکا دنیای اغلب ای اولدار جی ای نه اودار جی حمد بن دسپوتیزما دولتمندی یا اراده انسانا پک ناینه انسان به اراده خو نکارن وقتی گو اراده و بریارا اراده وانا دجی مخالفت چه بول کو ولاتی به آستنگی و زورداری و سوج و ور حاصل جوارتنا آماده کرن جبوی اوای او خدای گو عبد خو آفراندیا اراده که سربست دایده وی آزاد کریا. اما اوه گو ایرو لدنیای دولت ابکار تینن حاشا ثم حاشا و اراده خدا جی قبول ناکن یعنی وقتی گو انسان به اراده خو. Yanî ew çi bêjin, însan bi îrada xwe çi bêjê li gora qanûn û nîzam û zagonê xwe dipîvin. Wextê ku zerar û biryara qanûn û nîzam û zagonê wa hebê li gora berjewendiyê wana derhal însanî sûcdar dikin yanî. Ema Xweda Eze we Cella însan bi îrada xwe re bi serî hiştiye, wî îrada wî xistiye destê wî de. Ema Ji bo ku vê îrada xwe pêk bêne, îrada xwe bi rastiyê bimeşêne jî heqî şiyandiye ku Quran e. Gotiye riya rastiyê, riya heqîqetê, riya hîdayetê Quran e yanê. Bi wê îrada xwe Quranê bipejirîne û ji xwe re tercîh bike, ji xwe re bike rêhberê jiyanê yanê. Bi vî şeklî îrada însanî ji her tiştî pêştir e yanî. Însan bi îrada xwe wê li ser bifikirê û li ser binerê û binirxênê û li gora îrada xwe biryarê bide yanî. A di do Qasid, Xweda Eze we Celle însan mirov bê qasid neşiyande. Yanî wextê ku mesela pêşî ji bo ku riya wa rehnûk bike, ji bo ku wana şîrove ji wa re bike, qencî û rastiyê, qencî û xerabiyê ji wana ji hev biqetêne, riya wa diyar bike jî qasid şiyandiya. Û a sisiya îcî hêjnû dawa mukafat û cezatê. Yanî pêşî îrada mirovî, dawiyê heqî, nirxandina heqiyê û heqî jî bi qasidî şiyandiye. Yanî ji bo ku heqiyê bi însana bidê fehmkirin, Quran bi însana bidê fehmkirin, qasid şiyandine ku Resûl şiyandine ku pêxember şiyandine ji bo ku însana rastî û xerabiyê ji wan re bidê şîrovekirin yanî. Îcî merhela dawiyê ew e çi ye? Mukafat û ceza ye. Piştî îradê, piştî heqiyê û piştî teblîxê hêjnû Xweda Eze we Celle îcî dibê tu qenciyê bikê ez ê mukafata qenciyê bi te dim, tu xerabiyê bikê ez ê mukafata te jî xerab bidime te. Yanî mukafat bi erebî got bi cinsê emel ye. Tu çi kiryarê bikê wê Xwedê Teala li gora wêna mukafata xwe tê de. Yanî îde bi vêna divê merev bi hevalê xwe, bi çêwra xwe, bi derdora xwe newê xapandin. Kî çi bike ji xwe re bike yanî. Tu li vê dinyayê çi bişêne tê li wê dinyayê wêna bidirûyê ew ê têkevê karê te waya zerara te yanî. Bi vî şeklî gereka mirovê bawermend, mirovê bi aqil, mirovê zanyar beriya her tiştî li kiryara gotikê qenca a xerab a. Yanî kî çi dike eleqê min ji wê nîne, çavê xwe, guhê xwe ji civakê bigire yanî. Ame li ser wê kiryara gotikê baş e ne baş e. Eger baş bê bike û eger ne baş bê neke. Bi vî şeklî hingî dibê xwedî îrade, dibê xwedî selahiyet, divê xwedî maf. Ew însanê ku îrada xwe pêk newênê mana wê nake ew mafa mafê ku Xwedê Teala îradî dayiyê de pêk nehênê ji wî ne xwe ew dike yanî ji wî mafê xwe feraxet dike yanî. Ema evana jî ne ne rast e gereke însan mafê xwe pêk bênê ku îrada xwe ye çi tiştê ku di jiyanê de bike li gora îrada xwe bike. Xweda Eze we Celle me teva bigerên ji wa însanê ku Bi îrada xwe ne bi tesîra civakê weya hinkedî weya berjewendiya kesayetî dike, difikirê bi eqlê xwe bi mijiyê xwe û bi îrada xwe biryarê dide. Wa axiru de'wana elhemdulillahî rabbil alemîn bimêne di xêr û xweşiyê de.